yazi ngambona umuntu ovimba njengonyawusa. Wenze ntoni ngokujova? Kule Christmas ngiyocela iChristmas pha. Undixela into yoba akazundiphi ingcancazelo. Uthi sezibhalela abantwana bani. Ingcancazelo iqale into. Kanti wena utheni ungayithengi ungqayibane khona apha ekhayeni? Hayi nosinzile. Kaloku ubuthe uzokwenza amarhewu. NgeChristmas umntana amatye amarhewu abantwana basithi ingcancazelo abajwarha. Upheka ntoni nosinzile? Hayi ndenze iti jwarha. Zanga nanto. Molweni mama. Ewe. Ndihambe lapha kutata uJwarha. Uzofuna ntoni? Ndihambe lapha kuye Uzofuna ntoni kaloku? ndifuna incwadi. Tata uJwarha wethu khawuncede undiboleke laa ncwadi ithi yandihlelanga. Hayi wena ndinale ithi wena kusekho konwaba. Yho awunayo ke ngoku noba yile ithi hamba nam ndipheleke. Oh. Jwarha kum. Wena andinayo wena le ithi ipheleke ifuna ndinale ithi umlumkelo uyaqhwaba ndiyifunda. Mna ke ndinale ithi ngenxa yesithembiso mkhaphi. Hey mama, awuyazi le ithi abakwazidenda. Hayi ngqayibana mna ndazi lena ithi kazi iyawuzala nkomoni ngoba mna ndinalo iqhina lomtshato. Mama, ithi yogadi kunikwe ngitata urhade bendleleni. Ngosinzile. Oqamu bayaphaqula. Oh hayi mandinishiya Jwarha kwenu mna into zalapha. Ngosinzile.